Yang găp Yuăn pul lăm găp khăp yang găp dŏ hmư̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan. Đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp pul a si ngă snăn yơh drei ƀuh hruê anei. Klei Yuăn klin tŭ juă, klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, klei Yuăn klin bi răm bi rai. Djuê ana Đêga anak dăp ngư čiăng drei ƀrư̆ hruê ƀrư̆ ƀai, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ ƀai. Ih lăng mă. Snăn jih jang klei ñu tŭ juă anăn si ngă, drei bi hmăng snăk kơ djuê ana drei thâo bi mguôp jing sa, drei bi hmăng snăk kơ djuê ana drei. Čiăng kơ Yuăn klin kơdŭn đuĕ mơ̆ng lăn dăp ngư čiăng. Ƀiădah drei ƀuh mơ̆ mâo yơh mă. Snăn si ngă, anăn jing drei ƀuh lĕ djuê ana drei si ngă, mơ̆ng đưm dih jing drei ƀuh. Amâo mâo klei thâo bi mguôp ôh. Si ngă drei ƀuh, snăn yơh, jing lĕ, ti anôk dôk lĕ, ti anôk, drei ƀuh anăn diñu lu êpul, leh lu klei bi ngă hdơ̆ng găp, drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh ih lăng, klei anăn hlŏng truh hruê anei. Si ngă, jing lĕ sa kdrêč drei ƀuh msĕ si phung hlăm dliê, si ngă, jing djuê ana drei. Đuĕ hlăm dliê, yơh mă. Hlăm dliê ih kâo drei mĭn dah jăk yơh. Jing lĕ sa ai mrăm mbĭt drei mĭn. Mâo ôh. Si ih thâo, ih thâo hlăm anăn msĕ si drei ƀuh. Dŏ Y Jao Niê anăn ƀuh yơh, ti Lâm Đồng, jing hĕ ñu dê nao hŏ Việt Minh. Snăn lah. Snăn drei ƀuh lĕ tui si dlăng ti êngao, jing lĕ ñu phung krŭ yơh, bĭt yơh, ƀiădah ăt mâo. Si ngă ñu ngă, jing ñu ngă mật vụ cộng sản, ñu kăp bi rai phung krŭ sĭt anăn. Ƀuh yơh ñu kăp bi rai. Jing lĕ ñu ngă, ñu ngă snăn jing lĕ anăn arăng pia mnuih liar. Yuăn lĕ hai mặt, snăn lah. Ƀiădah, si ñu jing kết quả hal tuč lĕ, phung snăn lĕ ñu răm rai. Ñu amâo mâo hdĭp ôh. Kyuadah klei ngă ñu djăp pô ih kâo, drei amâo mâo čiăng ôh. Yơh mă. Drei huĭ snăk. Si drei amâo huĭ ôh, si drei amâo ngêñ ôh, djiê drei lah. Ñu bi rai drei lah. Ih amâo luă, ih amâo tŭ, ih amâo ư ôh. Snăn lah. Kâo amâo thâo arăng kâo snăn kâo amâo čiăng ôh. Snăn anei dơ̆ng mơ̆ng anăn yơh jing drei amâo mâo klei dưi ôh. Kyuadah djuê ana drei mơ̆ng đưm dih. Snăn drei krŭ yơh, mĭn dah sa ai mrăm mbĭt djŏ ôh. Ñu jing hŏng msĕ si cộng sản jing. Snăn lah, drei ƀuh anei guh, yơh mă. Anăn 6 năm 75. Snăn lah. Snăn leh anei guh anăn jing Y Jao Niê. Ih ƀuh yơh, ti Lâm Đồng, snăn lah. Bơ ênuk, êlâo hĭn kơ anăn hŏng ai khua păn kŏ Bham Ñuôl, hlei pô anăn jing drei ƀuh kdruñ, yơh mă. Kdruñ mtam yơh kăp bi rai. Jing lĕ si kdruñ lĕ. Snăn kdruñ jing Y Thiu ƀuăn kơ ñu tơdah ñu dưi bi rai Y Bham Êñuôl, ñu srăng ngă tổng thống tăm. Snăn lah, kơ pô lah. Yuăn jing dua Yuăn. Yuăn Dhŭng ăt ngă kơ djuê ana Đêga drei mơh. Leh Yuăn Dưr ăt ngă kơ drei mơh. Snăn lah. Snăn yơh, djuê ana drei amâo mâo klei dưi ôh. Ih ƀuh yơh. Leh dŏ đru arăng anăn ñu Yuăn pia, Yuăn pia nhỏ giọt, arăng amâo mâo không hề hay biết drei ôh, arăng nao tuh kơ Yuăn yơh. Jing Yuăn iêu, knŭk kna Yuăn, anăn Yuăn, Y Thiu iêu Mi yơh. Anăn snăn lah. Ti ih mâo klei dưi. Leh lŏ thiăm hdơ̆ng drei dơ̆ng mơ̆ msĕ si dŏ drei ƀuh. Ai khua păn kŏ dŏ Y Bham Êñuôl gơ̆ mĭn dah kơ djuê ana Đêga drei yơh. Kdruñ mtam yơh mbĭt anăn. Anăn snăn lah. Si ngă kdruñ ngă, kdruñ ngă lĕ kăp msĕ si kăp bi rai Y Bham Êñuôl. Kdruñ ngă. Huĭ Y Bham Êñuôl mâo klei dưi, ih ƀuh yơh, Yuăn dăp jih leh. Ih ƀuh yơh, si thâo dưi. Snăn lah. Snăn yơh, hlŏng kơ hruê anei drei ƀuh ênguôt snăk kơ ƀuh. Kâo khăng lač, jing mă dleh rai lăn si ngă, hruê anei jing kdruñ êban. Y Jao Mlô, anăn snăn lah. Anăn yơh drei amâo mâo klei dưi ôh. Si ngă ih dlăng, msĕ si kâo tuôm lač jing Y Kuñ Ƀuôn Dap, arăng mdăp. Brei ñu thâo cách 2 tiếng arăng mă mtam yơh. Dŏ djuê ƀan thâo arăng mă yơh Y Kuñ, anăn snăn lah. Si srăng jing snăn, amâo jing ôh. Ih deh tiŏ mă aguah tlam anăn tăm yơh. Snăn ih kâo, kâo dôk bi ƀuh hŏ. Tơdah amâo mâo ôh ñu, arăng amâo thâo bĭt ôh anôk aduôn aê mdăp. Arăng amâo thâo bĭt anôk aduôn aê mdăp, adôk tĕp ngăn aduôn aê, aduôn aê dlăng cực kỳ nguy hiểm. Ñu nao ba ti Philippin anei kơ. Ih ƀuh yơh. Ñu ba ti Philippin anăn, ñu nao Canada leh anăn ñu pia mnuih kđi čar, mnuih nhân quyền. Ñu nao ba pơ Mi, nao tuč sĕ aga anăn ƀuh yơh. Ƀiădah mâo. Anăn yơh, jing drei ƀuh cực kỳ nguy hiểm, Hơdăng drơi jing nguy hiểm hĭn. Snăn lah. Anŭn ñu mĭn jăk yơh laih ñu ngă snăn. Ñu mật vụ cộng sản, hmâo ôh dra wă dra wăn arăng thâo jih. Kâo gơ̆ thâo kơ nar anŭn arăng thâo hĭn. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh ñu huĭ mă ai hrơi anai. Ti anôk ñu nao, ti anôk ñu dôk ñu rŭng yơh. Kơyua dah gơ̆ drơi ƀuh hlăm ñu jing mâo mâo klei lŏ čang hmang ôh, dŏ klei ngă ñu anŭn, snăn lah. Ih lăng, ñu bi mdjiê kâo anai, ñu bi mdjiê Ama Lư anai, hmei ih mă năm čô, djŏ jih. Ih drao ñu, 26 tháng 9 2025. Snăn lah. Dŏ anŭn yơh jing djuai ana drơi mâo mâo klei dưi ôh. Djuai ana drơi mâo mâo klei tŭ dưn ôh. Dơ̆ng mơ̆ng đưm hlŏng kơ hrơi anai, snăn lah. Si srăng jing snăn mâo mâo jing ôh. Mâo jing ôh djuai ana Đêga krŭ. Tơdah nao nao msĕ snăn. Ƀuh yơh. Anŭn yơh phung ƀơ̆t dliê dih. Si ngă, ñu lač tơdah ih rông sa čô kơnuă. Ih lui sa čô kơnuă. Kơnuă anŭn ñu srăng bi rai 1000 čô. Tơ anai sĭt lah kơnơ̆ng pula. Snăn yơh, jing si ngă. Pô anai ñu kơnuă phung ƀơ̆t dliê hŏ, ƀuôn Tha Ê Bông kơ ƀa lač anŭn. Djuai Ñuôl. Ñu kơnuă phung ƀơ̆t dliê snăn jing du kích. Ƀuôn Čư̆ Rơnia jing mah ngă mă ñu. Čang mdjiê ñu. Dưm ñu ƀăng ia. Gŏm lă ñu. Nao tui si ngă ñu hưn yơh. Fulro dơ̆ng hre laih ñu lĕ. Ñu thâo jing. Snăn lah. Laih Fulro hre si ngă. Ƀuh laih tlam nao Fulro tlâo čô. Ñu nao ba drŭm jơ̆ng. Ñu nao ba drŭm jơ̆ng. Laih nao ba drŭm jơ̆ng si ngă. Aguah anŭn jing ñu pia phung dŏ kơ rơya. Ê đê drơi pia Yuăn lač phung trinh sát gơ̆. Phung nao dlăng huĭ dah ƀuh kru kơnuă cộng sản đóng quân ti anôk ti anôk. Snăn mlam anai ñu lŏ wĭt iâu yơh, dŏ phung lu nao ih dai. Ih ƀuh yơh. Snăn hrơi mrơi jing tlâo čô. Arăng mĭn tlâo čô ñu arăng năm blah djŏ ôh jing bŏ čuê. Gi. Bi blah, snăn lah čuê đĭ thiêt. Mâo mâo sa sa ôh čuê. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anôk anŭn. Mơ̆ng dŏ kơnuă anŭn hưn. Mơ̆ hlơi djai, du kích pă čô djai, Fulro pă čô, snăn lah. Anŭn yơh, jing drơi ƀuh djuai ana drơi, mâo mâo dưi ôh krŭ. Kơyua dah phung drơi jing kơnuă Yuăn klin, phung drơi mă bruă kơ Yuăn klin, snăn lah. Snăn yơh, jih jang klei anŭn, anŭn yơh, hlŏng kơ hrơi anai. Hrơi anai si jing, snăn kâo tuôm lač jing hmei dua wa ñu Ama Lư. Năm kơphê, ti Bang Len, ngày 26 tháng 9 2025. Snăn jing ñu iâu kâo, iâu Ama Lư laih hlâo kơ anŭn. Nao năm jih, ñu lač trông čhai klei krŭ, djŏ ôh. Thái hŏng ñu jing sa laih. Ih ƀuh yơh. Snăn arăng dê arăng thâo hlâo laih, arăng mâo mâo čăm guôp ôh. Yua dah jing bi mdjiê bum ƀu điă, dŏ Masala, ƀuôn Kô Tam, miêt ñu bi mdjiê. Adai ñu cảnh sát cơ động, arăng đuaĭ sa ai ñu jak nao kơ UN nao tăp ñu arăng kăn nao dih. Pô dê pô čung nao ñu, mĭn dah ñu sĕ hơpô, pô sĕ ñu. Mâo djŏ ôh, jing mật vụ cộng sản, snăn lah. Snăn yơh jih jang klei anŭn dŏ anŭn yơh drơi mâo thâo jing ôh. Găp dŭ pô lah klei krŭ dŏ anŭn yơh drơi mâo thâo. Snăn lah. Anŭn yơh ñu dôk tơ anai ñu dưi điều khiển dŏ sang mah kim Nga Việt Nam 8.000 đô ñu mă. Snăn lah. Snăn drơi dê drơi ƀuh găp hre drơi mơak snăk drơi mâo mâo klei drơi tŭ drông ea jua đa digơ̆ mrâo truh đa anai dih. Drơi thăm hỏi ñu dê mâo. Ñu mâo čang ôh. Ñu lač kơ Y Quynh tơdah ih dưm pô anai, kâo kbiă mtam yơh ti pul anai ñu lač. Snăn lah. Ih ƀuh yơh, snăn anŭn drơi ƀuh, yơh mta arăng hao si jing. Djuai ana drơi mâo jing ôh kơ. Mâo mâo jing ôh. Tơdah jum phung anŭn ñu srăng djai jih, ñu srăng klưh jih, ñu srăng rai jih. Ih dlăng yơh. Tơdah ih jum. Snăn lah. Kơyua dah jing, jih klei anŭn si ngă. Jing kơnuă ñu mâo mâo hlăp ih ôh. Yuăn ñu mâo hlăp ih ôh. Yuăn ñu lač lĕ, jing lĕ. Ih jing roh hŏng kâo. Kâo mplư ih miễn sao kâo mâo bi mdjiê ih. Snăn lah ñu lač. Yuăn ih anŭn. Anh là đối thủ của ta, ta lừa anh. Miễn sao kâo mâo bi mdjiê ih. Ih mĭn lĕ kâo. Snăn yơh ñu dih. Ƀiădah anŭn, kâo čang snăk djuai ana drơi thâo săng, kâo čang snăk djuai ana drơi. Djă pioh klei kâo lač laih anŭn răng. Tơdah ƀuh djuai mlô, laih anŭn djuai ban, ñu iâu mnăm phê brơi di ih. Tĕk đuaĭ yơh. Yua dah djiê mtam yơh, mâo mâo lŏ hơdip ôh. Snăn lah. Anŭn yơh jih jang klei anŭn, si jing klei krŭ djuai ana Đêga, msĕ snăn dơ̆ng mơ̆ng đưm dih, đưm kơdrŭñ. Ih jao. Laih anŭn nai guh. Lu mơnuih mơkăn đa, hlŏng hrơi anai. Hrơi anai anŭn kâo lač jing kơdrŭñ ih ban. Ih jao mlô kâo lač kơ anăn ñu anŭn sa čô djuai, ih ban sa čô djuai mlô. Kơyua dah kâo ruă laih kâo hưn yơh. Snăn lah. Anŭn yơh, jih jang klei anŭn si srăng jing, mâo mâo jing ôh, anŭn yơh drơi ƀuh mơ̆ng đưm dih. Drơi jing ană hlŭn Yuăn plĕ plĕ hlŏng kơ hrơi anai. Snăn drơi mĭn dah ñu đuaĭ, msĕ si drơi anŭn, mơ̆ mơ̆ ôh. Đuaĭ jing lĕ ngă mă ƀu cộng sản, đuaĭ jing bi rai phung dŏ sĭt gơ̆, đuaĭ jing hrĕ mă ba wĭt ih kuñ gơ̆ jing. Ih mĭn lĕ. Si ih mơ̆ ênguôt mă, Yuan lĕ rất đau lòng yơh mơ̆. Anŭn yơh jih jang tơlơi anai kâo pih măng mơai kơ djuai ana tơdĕč đuaĭ, laih anŭn tơlơi anai jing tơmi thâo laih. Wăt mă lư tơ anai mơ̆ gơ̆. Hưn sĕ si. Hŏng wa Tuen, hmâo pô hưn jing. Sĕ snăn lah. Wa Tuen gơ̆ thâo laih mơ̆n, laih anŭn wa sĕ si wa Suai gơ̆. Gơ̆ hlŏng pik ƀĭn, gơ̆ hlŏng hŏk, jing sĕ snăn. Ñu ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang tơlơi anai jing dŏ anai yơh, drơi djai mơ̆ thâo bĭt phŭn dŏ anai yơh, drơi krŭ mơ̆ dưi ôh. Ñu ƀuh yơh, măt ƀu cộng sản dŏ bĭt hŏng phung drơi lĕ. Snăn yơh, drơi bi măng ai kơ djuai ana, drơi hmâo tơlơi dưi, hmâo tơlơi êngiê, hmâo tơlơi msĕ si bi mguôp bi đa ai mơ̆ mơ̆ ôh. Snăn yơh, brơi diih răng mơnuih čư̆ kơđa kâo, diih mơ̆ mơ̆ răng ôh, kơnŏ Yuan klin jum dar drơi lĕ, kơnơ̆ng diih djai yơh, kâo diih jih jang drơi. Ñăt ñu phung lên tiếng sĕ si hmei, kâo lĕ mă lư, lĕ mă sơn lĕ lu mơ̆ng kăn adan, snăn lĕ răng snăk. Snăn tơlơi mông jih lĕ, hlŏm jum dar kâo ƀing čăk lu, kăp đing hmư̆ sang đung săp lu, Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan tơ lŏ dơ̆ng lĕ čăk lu.